Bisa. Kalau kata bahasa Inggrisnya I love you mom. Bener ya? Yoi. Itu. I love you baby. I love you mom. Assalamualaikum. Anda ketemu antum sana. Assalamualaikum. Apa lagi? Eh, mantap. Dapat banyak ini. Aduh. Mana ada gile. Panggil-panggil gue dong. Eh, jalannya banyak nih. Assalamualaikum. Makasih dong. Apaan tuh dong? Assalamualaikum ya Allah ya Allah ya Allah.